Oras mahadita salukna. Tapasada marohatta. Tapuk kama parminggota marhite ede nomor 30 sada. Ayat sada saha rode ayat tulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Aina mangulu dohatan di debata jala margogo mangula, jala tumajom sian saddok podang si dua baba. Jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot toddi. Akaring ring pedohot utok. Jala panguhum doi di parrohaun dohot di pikiran ni roha. Haleluya. Ale Tuhan debata pargugon naso hatu dosan jala para si roha. Upaserep hami rohanami di julum jala hupangidohami tuho. Sailehon asine roham manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite toddim. Asa lamhu tinggalhon hami nasa dosa nami. Jala hutangihon hami hatam nabadiyai. Saipaian mahatam di bagasan rohanami. Asa marparbue nadenggan hami. Upangido hami saluhut nai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan
Mangihok kamu ma patik ni debata di minggu tasadarion. Imana dienet sian konfesi HKBP 1996 bidu 10 tolu. Taringot tu panggom-gomi. Tahapor siai jala tahatidak kodo. Naro siad debatado pamaretta namar sahala. Laho mangulahon hati goran. Mangodingi, mangaramoti, mangalo hajahaton jala makubasi akan narikot di warga negara dohot ngulu ni jolma. Yesus Kristus do ojahan ni huria na mangulu di portibion. Jalata hati dakod do pabua di bata na mangalehon haluaoni di bagasan Yesus Kristus. Si ingotot tado ikon olowaddo hita di debata asa di jolma. Marhite po daon. Taodol hoddo debatado na mangalehon kemerdekaan itu bangsa Indonesia na berajaskan Pancasila dalam hidup bermasyarakat, berbangsa dohot bernegara. Taodol hoddo Yesus Kristus ulu balang ni huriyai songon parhitiata mangido. Taodol hoddo cita-cita dohot tanggung jawab ni ruas ni masyarakat ta. Laho mangiahi hati goran. Holong ni roha. Hadameon dohot kesejahteraan. Marhite pembangunan nasional dohot pengamalan Pancasila. Taodol hoddo parsidoho dohita pajong jokkon dohot mangaradoti hasit tongani. Songoninang marsaulihon pembangunan nasional. Sitangya konon ni huria do akka panggonggomi dohot parhobasna. Atong rak mangidogogo mahita mangulahon na hobartu patik naing. Ale mangulahon na hobartu patik mi. Amen. Tapasere marohatta diadopan di debata manopoti dosatta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugo na sohatu dosan. Para siroha midahami halak nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatur dohami tubuh jaladang adong hapor siaud di bagasan rohanami kian. Saluhu dohami manibil sianak ka dalammu. Masay godang do pangalosion nami di patikmu.
Alai ingot mahami ali Tuhan, alani denggan di basam dohot asini roham, sayu nagpaingot-ingot ak kadosa nami, dohot pangalaw sion nami, say ingot mahami hobbartwa sini roham dohot denggan di basam, alani goarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga di debata taringot tuha sesan di dosa. Para siroha jalapar dengkan basa do Jehovah. Labbat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahit tuhita hobbar tuak kadosatta. Jala dang dibalosson tuhita hobbar tuak kahajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jehovah diakka nama kabiari ibana. Hasa ngapo ma di debatana di kijang. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion ima panurirang Jeremia bidu 34 ayat 12 sah rodi ayat 16. Jeremia 34 ayat 12 sah rodi ayat 16 tajahama marsikat soring. Alani romuse mahatani Jehovah tu si Jeremia ninnado. Ganup papitu taoton ikon ganup hamu paluahod donganna marga heber naung manggadis sodirina tuho
ikononom taon leleng na pangulahonon na ho, dungi paluaon mu boti ibana sian labung mu, hape dang detangi hono pumuna au, jaladang ditarehon pinggolna. Alai nunga hosing musero hamuna, gabi diramuni hamu goarku, jalamulak dibuan hamu ganup na posona bawa, dohot na posona boru-boru, akka naung pinaluamu na boti, marguru turohana sida, gabi marhataikon hamu tu nasida sumuang, gabi na posomu na bawa, dohot paropuan muse olat nido yang gosahatna martua do akkana tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Ede pujian sian kor inahana.
asa pasahaton guguan totok lipe dohot janji iman tu pembangunani marhite situawik pertangyangan nabe tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite na marpungu ganup ruas ni huriata boy marture perdalan ni pembangunani pawaluhon titing naso jinahahon dohot barita parhepeon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huriata marhite WA pertangyangan WA week pertangyangan tabe songonima titing namasa di huriata di bagasan minggon sai di pasu-pasu tuhat namai tau sangap di goarna. Dihamu amanami inanami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Selamat hari Minggu madihita saluna. Disok kami bagian panitia sian pesta gotilon HKBP Depok Sada tahun 2025 pasahaton panorangion taringot tu pesta gotilota. Molutungpe ibadah ta diarianon marhata Batak aledus marhata te anggo majahon marhata Indonesia mau perjolo pesta gotilon HKBP Depok Sada tahun 2025 mengangkat tema dari Amsal 39 Amsal 3 ayat 9a. Muliakanlah Tuhan dengan hartamu. Tema ini menjadi dasar bagi kita semua ruas HKBP Depok 1 untuk mempersembahkan yang terbaik kepada Tuhan. Bukan hanya dalam bentuk materi, tetapi juga melalui pelayanan, waktu, dan talenta. Bagian pertama, meriahkan minggu Anda dengan bazar gotilon. Hanya untuk menikmati kuliner, tetapi ikut serta berpartisipasi memeriahkan pesta gotilon sekaligus memberi kontribusi dana. Mari ajak keluarga dan teman untuk menikmati berbagai cita rasa kuliner. Bagian kedua, malam nada dan dana, pujian dan persembahan. Malam nada dan dana akan digelar pada hari Minggu 7 September 2025, Tortor. Pendaftaran peserta disampaikan kepada panitia paling lambat tanggal 27 Agustus. Untuk menambah semarak dan kemeriahan malam nada dan dana, akan ada penampilan bintang tamu Maria Kalista. Di bagian dari tamu undangan VIP dalam acara malam dan dana. Undangan ini terbuka tidak hanya bagi jemaat internal, tetapi juga bagi mitra, sahabat, dan relasi eksternal yang ingin turut serta dalam mendukung pelayanan gereja. Dengan persembahan kasih minimal 4 juta rupiah. Tamu VIP akan menerima 1 kursi khusus untuk 2 orang di area utama acara. Yang kedua, souvenir eksklusif sebagai tanda terima kasih. Dan yang ketiga, makan malam bersama seluruh peserta dan tamu undangan. Bagi Amang Inang Naposo bisa juga memberikan orang yang kita kasihi dan kita cintai dengan memberi persembahan minimal 4 juta rupiah. Pendaftaran sebagai tamu VIP silahkan menghubungi 1. Sintua wilayah masing-masing. 2. Calon Sintua R Purba di nomor 0812 8045 4177. Dan yang ketiga Inang E Boru Silitonga di nomor 0812 8311 9027.
Kami menantikan kehadiran Amang, Inang, Naposo dalam momen istimewa ini. Mari kita rayakan kasih Tuhan dengan penuh sukacita dan hormat. Demikian panorang yang dapat kami sampaikan. Kiranya Tuhan memberkati. Bu Tima.
Mali, dung iida amiscan akka sibahin najahat, kalai memuji ia si Uda Nadingga. Ai odo lomonirohani di mata, naing ma marhite sian Uda Nadinggan, oppo manguna hauto di halam na kurang roha. Ai akan ambelgo doang, kalai unang ma pinake meldoni mangudini hati-hati songon akka naposo di matama tahe marapatuno mahamu tusasudi haholongi ma akka dongan kagiari ma di mata pasangat ma raja ima sahatna emani mingguta mangul songon ngul niaka yang kedua mangulu songon ngul niaka yang kedua hidup dan mari kita bersyukur untuk itu. Kalau dia kama minang ala topik kenuaian pacara dan tomato di maksota jadi kita kan gua pada jom setokin pertanian untuk melihat di mata Tuhan telah memberikan kita 80 tahun merdeka. Udah kami memang kita satu jom-jom matangnya kita. Matangnya mau itu melihat itu di mata kita bersyukur atas anugerah Tuhan bagi bangsa Indonesia yang telah dapat merayakan hari kemerdekaannya 80 tahun. Kiranya Tuhan memberkati bangsa kita ke depan. Dan terima kasih juga untuk putusan gereja kita. Dr. Batujul Presiden. Terima biarkanlah menghormati festival Kur. Semua semangat penantian tidak belum sendiri. Semangat pada sidang dan kita tetap doakan, kita terus berdoa untuk persiapan mereka. Tuhan tanah masuk. Maka mengalihkan dan hiras neroha dan bumi dia akan nasida naun terjun siapa atau mani biar tanya untuk terusnya kami dan semangat mengatakan selamat. Umur diangkat nomor kedua negeri tema di atau mani mingguta saja dong di bahasa Indonesia di dong hiduplah sebagai orang merdeka. Mangulu, somangulu dia akan membeli hidup sebagai orang merdeka. Berarti ini adalah soal menghidupi. Jadi tubuh kami tadi bagasan itu tak sedang wahado magkaguluhan. Akahalang merdeka, somong dia dong gimana magkaguluhan somong jaman magkaguluhan. Jadi tidak hanya sekedar saya sudah merdeka. Tapi apa yang saya lakukan sebagai manusia merdeka. Sarupa dari semua hal kita ini. Mulu hal kita nak turunkan di raja begitu sudah tahu. Jangan bunuh di raja. Hal lain pun status. Ngarap mengaku dari sini. Sudah kita nak di raja. Sudah nama bebas. Jadi harap nak dapatkan bawah. Ikut petunjuk na dumuna sila berkeluar. Itu yang menjadi perenungan kita. Dalam itu kita tahu gawe suku-suku naik kota. Ya, kalian juga bersyukur apa bahwa kita tahu namanya mereka ini juga tahu raja bukan benar. Alai mana kita nak syukur menituku waktu kita, bukan kita bakal bunuh semua tahan dan pindah di mata itu mata ni pembudidon di pundut tersebut. Tapi kita diingatkan bahwa manusia merdeka itu dikatakan. Lebih beras dendam itu metode.
tidak selesai terus. Berarti tidak tujuh kita terus dia harap nam merdeka, nam pindah. Itu menjadi sebuah perenungan di tengah-tengah di perjalanan di Maluta semua masyarakat Indonesia. 20 tahun masa dari non merdeka bangsa. Sasitong ada dan dari sini. Dan seharusnya seluruh masyarakat Indonesia harus sadar ini, bahwa tekad kita adalah membangun masa depan yang lebih baik. Itu Sasitong. 20 tahun kita merdeka. Oleh karena itu, setiap anggota masyarakat Indonesia sebenarnya dia harus berusaha, dia harus bekerja untuk menciptakan masyarakat yang lebih baik, yang lebih berkembang. Tidak pula slogan. Jika Presiden tadi yang tema bersatu berdaulat sejahtera rakyat Indonesia maju. Tapi nama saya di teman-teman di Microsoft naik orang polemik angka Sasitong ini terjadi di pemerintah. Dak siap di tengah-tengah ni akhirnya agama kita masing-masing. Pemahaman 50 tahun asal pumiak songonido, mula dong jong si aneng silupunon di nama hutat tain na. Jina sida pisong onido, neng Kristen turun dan mahiton ngaronda sidain na itu. Jadi mula sesong onido pe pola berpikir kapan kita maju. HP nunga sepakat kita agamamu, agamaku. Gitu. Kita dihadirkan di tengah-tengah bangsa ini dengan berbagai hari ini. Ino nanti pindah tuduhon ni hatani di bata. Tuhi tadi bagasan minggu tasadarion. Alay na perjolo ima, adong do tekad dihita laho mengida menatap masa depan, membangun masa depan yang lebih baik. Jirakula di bangsa tos itu. Sehulu-hulu memang gambar na perjolo, generasi perjolo orang dapat tahu. Tapi gambar ini adalah generasi kedua dan harapannya sekarang dekade yang ketiga. Perjolo dang dapat tahu be alay wala non naman nang naterida kan itu. Jalan memang itu perjalanan ningului. Kita harus membangun yang lebih baik ke depan. Di tengah-tengah ni perjalanan ni nguluta songo nakahalak na porseya hita itu. Jala songo dia do hilalaho papatarhoni di tengah-tengah ni ngulu ni huria ima maka porseai hata ni debata. Di tengah-tengah ni panggulmiton ni ngulu ni huriai. Debatado na mangula marhite-hite hita. Tahamulai teh udah totong nakingan. Kita selalu diingatkan. Mulumar pesta gotilon Sasitong na itu adalah bukti bahwa kita mengakui Tuhan memelihara hidup kita. Itu pesta gotilon. Mulumar pesta hita mar pesta gotilon nata akui dope na dipermudu-mudu debatado nguluta. Nata hajong jokon dope ngulutaon alani asini rohani debata dan itu yang kita syukuri. May tadok mauliat itu debata di luas sodo pe Tuhan menggutil, di luas sodo pe Tuhan mendapatkan hasil. Jala ido na huwa porsiai perhitiammu lahu permudu-mudu honau di tengah-tengah ni panggulmiton ni nguluku. Asa marhitis yani marlas ni roha mahita sudi. Kita bersyukur diberi kesempatan mensyukuri anugerah Tuhan. Di tengah-tengah ni panggulmiton ni nguluta. Manang nabu HP topani di bandakian. Itu adalah teknis panitia. Aleng guintina ima. Kita sadar bahwa Tuhan memelihara kehidupan kita. Oleh karena itu kita datang berduyun-duyun. Roma hita rongom madok mauliate tabuam ma hasil na taulei tuadupan ni debata. Di panggulmiton ni nguluta. Ala porsea do hita na debatado permudu-muduhon nguluta. Di hamwa manami na nami mulak mamusia itu hatani debata songo nakahalak nong pinaluan na hita. Didok nakinga di bibiltai si Romon doho si ulah honoton. Berarti mana status orang-orang merdeka? Di paingok do hita nakinga di si alia kadongan hupaingok mahamu akapai solat doho halak dagang dohamu. Kita ini adalah pendatang dan perantau. Di tengah-tengah adalah ninguluta maradopon akahalak naso saha porsiao doho tita. Kita pendatang bagi mereka. Dan pendatang itu belum tentu bisa diterima, bisa dibenci. Tapi bisa disambut dengan baik.
Alai hatani di bata paingot to kita dak soali. Alai na pinatunggulo ni hatani di bata songon pai solat doho halak daga ko omma na ko sihula honom. Nah parjolo sehali dok nakingan jauhkan diri dari keinginan-keinginan daging. Padao may siya tonga-tonga ni perdalanan ni ngulum namaralo tu partodion. Jadi jauhkan segala keinginan-keinginan. Jauhkan segala perbuatan-perbuatan namaralo tu partodion di tonga-tonga di panggulmiton ni nguluta. Dan firman Tuhan menjelaskan itu. Ado sa sitong naka ulau perdagingon namaralo tu hatan ni di bata. Mulut ajaha di Galatia 5 sa pulsia, Efesus 5 ayat 3, di Kolose 3 ayat 5 takas lo di sidok meragam. Akka ulaon namaralo tu partodion namaralo yang yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Di sini dok di bahasa Indonesia percebulan, kecemaran, hawa nafsu, penyembahan berhala, sihir, permusuhan, pertengkaran, kedengkian, kemurkaan, persaingan, perpecahan. Dau mesya kamu. Jadi akahalak na merdeka dang disibing uluna. Alania alanung nga di paibaru ibana di bagasan asine rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Alani iro nakingan di dok atau nga masiula honota miliki cara hidup yang baik. Patuduhom ma ngulu na dinggan, patuduhom ma pabahenan na dinggan. Las doroha amanginang molo di dokjol matuhita tuani maroho bain na molo dia kapungwak kan tuani maroho bain ay molo lang rohan nokko sepi-sepi don alai anggopola do hola rohi ta ho diberen pasi maro pahopi ta ngaro na kan bahaya do song. Alan ito di pasunggulhon akahala nung pinalua di bagasa Tata Yesus Kristus miliki cara hidup yang baik. Buhado hita lah asasahat tita tusi. Asasahat tita tusi ima dang terlepasi sian ngulu ni partangyangon. Dang terlepasi totong sian akka haringgasot tamajaha hatan di debata. Ay marhite-hite hatan di debatado taboto marhite-hite hatan di debatado dipaingot hita. Dalam berhiti-hiti hatan di batado, Allah menunjukkan mana nek sidohonon na di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta. Allah natajaha du bibili gebeta boto ma ahana hinalomo ni debata dohot na so hinalomohon na di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Tari itu per guru melua di rok kudok kutu da sidabuti. Hati-hati dengan ajaran-ajaran sesat. Pengajar-pengajar sesat. Sedia do boto ommu bahwa itu adalah ajaran sesat. Dari mana kau tahu itu ajaran sesat? Dari mana kau tahu bahwa itu pengajar sesat? Dangadong na barani mengelusi. Jehudok masih ada contoh na songonon. Sedia do di botoho 2 tambah 2 5 salah. Baru pe itor merespon manasida. Dari mana kamu tahu 2 tambah 2 sama dengan 5 adalah salah? Karena nama siajar doho matematika. Nebotoho do matematika sehingga kau bisa pastikan 2 tambah 2 adalah 4 bukan 5. Jadi songoni do totong nang di tonga-tonga ning udun. Dari mana kita tahu bahwa itu ajaran sesat dan pengajar sesat? Karena kita baca Alkitab. Alana taboto do hata ni debata mengajar huna dinggan taboto ma ajaran na salah. Di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Dan melalui itulah kita menemukan bagaimana melakukan hal-hal baik di tongah-tongah ni panggulmiton ni nguluta. Bahkan bila perlu berpuasa supaya kita bisa mengendalikan keinginan. Ay mau lo mengendalikan keinginan. Tapi di dalam doa dan hidup molobuidu kita sampai berpuasa untuk mengendalikan keinginan, kita akan dimampukan untuk itu. Tujuan na aha kamanginang didok di tonga-tonga ni turpuhon panidangiode. Itu adalah menjadi kesaksian kita. Takas do di sini kingan didok, mereka akan melihat perbuatan-perbuatan kita yang baik dan hidup kita yang memuliakan Tuhan. Mau lihat itu pedohon do Tuhan ni
anggo hita seliling lungsata mituson kerinduan untuk bersekutu di tengah-tengah gereja sangat tinggi. Baik di pertaniangan, anggoi ikon wajong jokudri. Tibodo pe dihita sihol ni roha mar persauran doho Tuhani marhite-hite permingguan, doho marhite-hite pertaniangan. Molo tabering terus dititingi diwartai minimal dope hita setiap hari Minggu, marminggu 1.500 salak. Hari-hari biasa. Dakoboton no mulu 24 malam Desember, sedia bulan marminggu. Doh sekolah minggu dah itu. Record itu tong idaw ni na humaliak kita. Itu. Jala ilo na ikut tapatuduhon. Alay dakolan di si, dilo nak yang dison. Mereka harus melihat perbuatan-perbuatan kita yang baik. Jadi dakolan di haringgaso di permingguan di parsaurani. Alay di idanasila do totong nang akapabahenan naudi na dengga di tonga-tonga di panggulmiton ni nguluta. Ido bahenommu patuduhon songo nakahalak naung pinaluaho itu. Sehingga kita harus bergumul. Alani ido dang cukup nguluta gawe halak Kristen. Alai ikut betul-betul do di patuduhon bahwa dia adalah seorang Kristen. Di patuduhon turpuhon do totong nakingan namangihuk muse ima songo dia do mentalitas di halak na porsea. Mentalnya seperti apa? Didok nakinga diturpuki tunduk bukan karena takut. Alai didok isi uduk mahamu alani Tuhani. Berarti kepatuhan kita adalah bukan karena aturan. Tetapi kepatuhan kita adalah karena kita adalah orang-orang percaya. Ala aka anak ni debatado kita. Mulai bang sotokan molo mar motor jol mar helm ala ni polisi do. Dang ala ni keselamatan na. Bahasa ay budang do par motor ala dang ado polisi helm ni dipamasuk do tangan nai. Tu tangan no do dibabuti. Alay hola diber ngaro polisi pajulu ipaso dungi dipake. Berarti mar helm kan ala ni polisi do. Tapi saya betul si luja polisi pengotok itu. Asa selamat to ngasina. Asitong do talo. Dan firman Tuhan hari ini mengingatkan kita untuk itu. Tunduklah karena Tuhan. Uduk maho alani Tuhani. Didok nak ingat tusudi kepada raja, kepada lembaga manusia atau keaturan-aturan. Songona kahalak na porse di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Sebagai orang yang merdeka dalam Kristus, hiduplah sebagai orang yang mengenal Tuhan. Tapatuduhom manguluta songona ka anak ni debata. Tu saluhut na humaliak kita. Tu saluhut akadongata naso majakon naso porse do petu Tuhata Yesus Kristus. Ido panidangion na marga mulubui tapatuduhon. Sehingga mereka tidak akan mengatakan begini. Anggohamu seholan na makateholong do torusate. Alay. Ba soong nasodong do bereng kolong dihamuin na. Jadi tidak seperti itu. Yang dikehendaki Tuhan dari orang merdeka adalah berbuat baik. Nah di halo moho Tuhan isa kita ima mengulahu nadinggan. Ido nakingan natahatai di tonga-tonga ni nguluta baik di tonga-tonga ni perhuriau pe ima mengulahon nadinggan. Jadi unang lewat pesta gotilo tahunon dan mengulahu nadinggan. Ala porsea hita siat dibatado haroroan ni isa luhutna jala marhapatian tu dibatado. Jala porsea hita martabba-tabba patuduhono papataro ni dibata di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu ni akka na manada asido hotholong ni rohana. Itu yang dikehendaki oleh Tuhan. Na pinangido ni dibata siat tonga-tonga ni ngulu ni akka na porsea ulahon nadinggan berbuat baik. Di ayat 15 tung takas do nakingan dengan berbuat baiklah kamu membungkam kepicikan orang-orang yang bodoh. Marhiti lo nadinggan do kita menyadarkan orang. Dak pola say marhiti-hiti ay molo ay odo na sitong seni tapi dang tarjalo ni jolmay.
Alai merhiti-hiti ka ulau nadinggan, dia bisa terdiam. Dia tidak protes lagi. Dak pola makatai hita. Alai pambahena tema, hatani di batana kimadok, perbuatan kita itulah yang membungkam dia. Sehingga panggilan kita sebagai orang-orang yang diberdekakan adalah bagaimana kita memerdekakan orang. Di tengah-tengah ni panggulmiton ni nguluta. Nah parpudi dok nakingan akahalak na merdeka, dia tidak menyalahgunakan kemerdekaannya untuk menutupi kejahatannya. Jadi dang dipatuduhon huasona lah homakukupi akahasalaanna. Dan itu juga adalah menjadi panggilan bagi kita. Dan itu juga bisa dilakukan oleh setiap orang. Termasuk kita akan naung pinaluan di debata di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Alai hatani debata paingot tok kita unang pake haluami lahu mengoding-odingi sudiaka hahurangam. Oleh karena itu firman Tuhan hari ini mengingatkan kita, hiduplah sebagai hamba Allah. Songo nakahalak na porsea, songo nakayanakon ni debata, di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta bahita. Dungi di dok, hormati semua orang. Menghormati semua orang dang alana holan hula-hulai. Tetapi menghormati semua orang karena kita adalah anak-anak tuh. Ala aka anak ni debata dohita di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta ganup marsada-sada. Dungi di dok nakinga muse kasihilah saudara-saudaramu. Ope tong do bergumulau nate. Ngataholong ya ka. Kita kalak batak nuaing, ngataholong ya ka dong atuta. Kahita akan marah-maranggi. Ini juga menjadi panggilan bagi kita, seruan juga bagi kita itu. Dan itu adalah menjadi panggilan setiap orang sebagai anak-anak Tuhan. Dungi di dok takutlah akan Tuhan. Habiari majahuba. Sehingga kita patuh bukan karena takut, tetapi karena kita mengenal Tuhan. Dungi didok hormatilah raja. Uduk mahamut waka na manguluh kamuna. Hauduh disi ima. Kita tunduk karena dia adalah yang memimpin kita. Alai boydo totong kritisan nang PAK na manguluh niba. Dan kritik adalah untuk membangun. Dakolan sebatas membuli manang parwarwahon. Ayang gumenilai murado, tetapi memberikan masukan yang membangun itu tidak mudah. Ikosongoni dongulun ya kana porsia. Demikianlah anak-anak Tuhan tahun yang ke-80. Laos disido hita di pasunggulhon marhiti-hiti hatana patuduhom ma ngulum songona ka anak ni debata di tonga-tonga ni bangsoon, di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni parsaurata si ganupari, asa marhiti-hiti siani tajakon haulion. Kita menerima sukacita dan kita tetap menerima belas kasih Tuhan di tonga-tonga ni panggulmiton ni nguluta. Tuhan tama masuk-masuk hita. Merdeka. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate mardonga puji-pujian dia sini roham Tuhan. Didengkan di basam na mga ramoti panggulmiton ning ulunami. Mauliate di parsauran nami marhiti-hiti hatam na paingotok kami magkanguluhon akka pambahenan na ulinadinggan songon akayanak kommo nung majalo haluawon siya Kristus Jesus Tuhan nami. Pasu-pasu kami Tuhan, asa sa itotong buhay huhanguluhok kami. Songon aka yanakom mo kami. Gabi pasu-pasu na mga lehot totong aka haluaw to sa luhut na humaliak kami. Padaw siya kami aka roha hosom, roha late. Alanunga di paluga ho kami. Ay ho manapatuluson, ho manamanga lehoni diak kapanggulmiton ning ulo na sida. Huhamolete ho kami akatabay ni pasu-pasum dito nga to nga ning ulunami lam tabay maakasilas ni rohan ang tuakatikin na ng ro asa lam martaba-taba ng saluhun na kapabahenan namin dito nga to nga ni Huriam. Huwag kami Tuhan ruas ni Huriam na dibagasan na kaparsahiton, na dibagasan na kapangubation, dito nga dibagas na sida di rumah sakit
manang nati tunga dong repak doh tami di permingguan di bagasa tikon papos rohan nasida Tuhan asa saya totong marsigat tung tuho ngulu ni hapor siyon nasida mangido mahami pasu-pasu kaubat na pinakin nasida nang kasipangano pe asa perhitian mo may mga lehon hamalumon di parsahiton di pamatang nasida hubak kami matotong ng ruas ni Huriam na marlas ni Roha iloko gajang ni umur ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun perkawinan di Nasaminggon mabuka sa tanggal 10 sada sa tuari sa Darion 17 Agustus di hamon leton nasida ma tabbani umur di tongatongan ni nguluna nang di tongatongan na kaparsaripion na jala tabbay matotong akka sihol ni ron nasida di panggulmiton ni nguluna to katiki na nengro tabbay gugo nang haipason di pardalanan ni nguluna sida di batama nami songoni matotong nang akaruasmo na masihol di akapasupasum di akaparbuin ni burtian di tongatongan ni akakeluarga nasida sayho matuhan na batulusoni pasupasu akaparbuin ni burtian ni akaina asa totong martabata balas ni Roha di tongatongan ni akarumatanggana songoni ma akayanakon nami na masihol di akasirokam ni Todi say hubok kami matuasin ni Roham ho matuhan na pajupakon nasida ho manabatuduhon akasirokap ni Todi nasida asa tung lamguk akasilas ni Roha ni akayanakommo di tongatongan ni miton ni ngulu namin na di parmudu-mudu hodo hami asa say lam miton ni ngulu namin na di parmudu-mudu hodo hami asa say lam huboto hami mangalehon na dumenggan tuadupam muna badiay marhiti-hiti pesta gotilon songonima nang diaka amanami na pinatujolo ni Huriam mandapoti festival ni Kurama homa Tuhan na mamasumaso ka pangaradion nasida leong gugu hay pason leo totong nang akaharet taon songonima nang akahirason kaharet taon songonima nang akahirason asa tung reta marlas ni Roha kami disakap ni Huriam naing patupa pembangunan ni Huriam disakap ni Huriam naing patupa pembangunan ni Huria na lubidumengka dopeto katiki na nengro hubakay matotong ng pemerintah presiden wakil presiden laho manguluho bangso do negara nami di bagasa sa Darion marlas ni Roha bagasa sa Darion marlas ni Roha bangso nami makamulatehon pasupasum mangalehon ulang tahun to dinami mulyati di pasa roha nami Tuhan se sa madusa nami nagudangi asa tamaha mi daka pasupasum do dia kasih ni Roham asa tamaha mi daka pasupasum do dia kasih ni Roham mariti Jesus Kristus Tuhan sokopami mauliati mari sobaho roha nami Tuhan amen. Marede hita los tapasah mapiliata. Sarang tinggi
Jepang Yesus Tuhagi Tunirama Ngajaria Narbemarlas Niruha Sonami Tiki Jepang Yesus Tuhagi Orohagi Saikahama Tutu nang mateho Tusurgodo di toguho Sanang tiki Nunjupang Yesus Tuhaki Nuni nama ngajaria Narban marlas niruha Sanang tiki Nunjupang Yesus Tuhagi Sudah begemai Salas rohaku menduki Sarang tiki Nunjupang Yesus Tuhaki Tuni nama ngajaria Narban marlas niruha Sanang tiki Nunjupang Yesus Tuhagi Tatangya koma piliata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haroruan di saluhut silehon-lehon na dinggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masya na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hustus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa nami leoni, tunironi pamataku, asa dohut gugugi, rudi Aliaman namin na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajawmo, say Saut malomo ni Roham di banwa tongaon, songon na di banwa gijang, lehom matuhami sa daryon, hangulua siya pari, se sama dosa nami, songo panesan. Paso-paso ni di bata. Di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homma damena tutodim.
mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata bagi bangsa ini. Kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya nama-Mu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Syukur untuk setiap rencana-Mu dan rancangan-Mu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, menjadi duta kerajaan-Mu. Ku ucapkan berkat atas Indonesia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata bagi bangsa ini. Kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu